chi searang dongatengjok ia flex print ka·ata dakaengako dingtang dingtang. Ino skanggipa an·tangni nisia gisik ra·jola aro iara jangtang chi seanina nika. Angni bimingko seani ong·ja. Jangtang chi segipa manderangna nikaha. Kimarbrini Tura jolni Kimarangni anga Youth Secretary ong·enga. Angni giljade mondolini da·ode Dakgokbri, Tura Dakgokbri gilja ong·a, soba Dakgokbrini ong·a, Tura jolni ong·a, soba na·songa? Tura jolni ong·ja. Dakgokbrini ong·a, angade an·tangde gilja tanggipa aro associate pamong dake ong·enga, choir-koba nitoenga, indide giljani music gimikkon nina nangenga. Chade ong·ja, indiba alamala dakpurani gimin ong·enga. Na·simangna songbaenba na·simangko nikna kancha bia pultai, Isolko mitela. Mandeni gitade an·chingni A·chik aganni sikok nikate bimang dongchim, rogo desan ong·aia. Na·simangko nikbani changsik changsik bimang gimikan aganani donga. Ramkrongsi, Ramgitchera, Rangachengmon ba jang·a ingipa. Chontoba gamchate ra·ango ega sariba jako. Isol gamchate ra·engani gimin, jakkalani giminsa. Ia somaina nikengpea, angara jakkalani ong·a, dakpaenga, angni nokba Dakgokbrio ong·a, da·o bortoman iachim dongo, angni jojong saksa, nobar saksa ong·aha, angni jikgipade boso kam ka·enga. Jojongde bilsi 8, bonora bilsi 3, angni jikgipade. Skul nangtokengjok. Begina nok gitalko chinga dakpaenga. Nokba Isolni patiachi nangja, ode tiba alang alang man·pajok. Man·tangtangna mija jam mangmang paticha. Indakemina noktang man·ani ka·mang dike mangba. Namoba namjok noktang jokona, alda nakam somoba, laisa kurti jaoba, an·tangtangni ong·ani gimin, suk ong·bea, nokko da·ode, noktang ong·e, nokko kamrang bang·e rika ba, anoba porda dongdena nanga, bungti kana nanga, nakai kuti, pulrang dongja, bolrang dongja, kota benda tebol pegang dongja, ni, na alam name yang chanchia. Debokchina, nokon noknade man·rengskaja, uchi uchi, jojoan rejengjenga. Sobani antisaba pattijan ong·a kuja. Mija tiriba chakna re·baja. Ia tari soba ong·a. Daba, mondoba chadamberangni program ong·a. Ka·balwawa, Fani cyclone-ni somoio, bado noksamo kim dongmao, chik chik besike nokko. Kara salgimikkoa, tincha nokko chiriba ringja, dama chik chik besike ha. Jebakchina, na·simang re·barokenga, nina program mane, nina ha, notice bilbile rosoaengasa, no? Bilbilna rangna mani, chotea, bilbil rona, rona choteale. Anga five point emphasis-ko ra·na skang. Notisa, na·songna session ge·sade, gipinko ra·na skenga. Chadamberangni bidingo song·genbaba. Da·oro chadamberang mai dakgipa obosta ong·a, mai dake janggi tangenga, iani gimin na·simangna on·tisa mesoke nina. Ia chasongo chadambe ong·anian interesting ong·gipa ong·a. Ia chasongni chadamberangara post modern ba chasong gitalni ja·manni chadamberang ong·a. An·chingni a·gilsakko, da·alni a·gilsakko modern, modern ine agana ong·a. Indiba post modern, saplana ong·ade, chongmota chasong gital, chasong gital, inggiparangko batangpilenjok. Post graduate, ong·ode graduate-ni ja·man, post matric, ong·ode matric-ni ja·man, post modern, ong·ode modern-ni ja·man. Aro taiba, inggipa gitake. Dakgipa chasongo an·chingara janggi tanga, na·simangara janggi tanga, aro na·simangara namen interesting ong·a da·alode. Na·simangni Ia chasongan namen interesting ong·a, chasongan ga·sugipa ong·a, nang·mangko niode nang·mangko bang·en nikgen, namgijako niode bang·en namgijako nikgen, namni chasongde mo. Basena nangriman. Na·simangna on·tisa mesokengna. Chadambe uamangni uamang ga·sugipa obostako amana. Chong·motan na·simangara ne. Na·simangara namen, na·simangni uamang ga·sugiparangko amana mona. Chong·motan excitement-rangko amana. Mo na·simangara. Jio bangkan. Ne jio bangkan skuloba, ripengskarang baksa namen excite ong·na ska. Giljaoba, ne aganode. Aganode, giljaoba. Ga·surangba ama, excitement ong·na ska, dingtang dingtangko dake nina ska, mingsako dake dongna aganta. O giljani gimin agana ong·ode, an·ching gilja dakgipa uni gimin chadamberangni ministry-ode, bisa chadamberangko ma·sie a·sel ministry-o dakna nanga. Git number 20-ko agan, bea ong·na. Git number 20-ko ring·e donaide, darode chadamberangko jajak ring·na agan ong·bea. Git number 20-ko ring·a mai ring·a. Mai ring·a. Chasongni chasongna Isol ake. Chasongni chasong. Iwan dakgipa ministry-o dongaide, ong·jana chasongni chadamberangna. Beben ma·gipa ma·gipa, saobarangde drum do·ako namgija, saobarangde guitar do·ako namgija, saobarangde jakkat manan tala ka·maia mo. Chingni songoba mijao mongmang naskari chadamberang chingni drum ka·a. Drum ka·a, jen somoi giljao dongna ma·a, do, ma·gipa ma·gipa tala jok. Pagiparangni saoba saobarangde, na·song drum do·ode, ma gilja chonga, drum do·ba skana. Mo, chingni songoba ma gilja namtile nikachim, indiba dakbaenga. Jamanara chadamberang angna complain ka·ata. Ma·giparangde chingko ong·na dongna ong·jaenga. Chadamberangna dongna sikenga. Ma·gipa pagiparangba angna complain ka·atenga. Ia chadamberangde, ia iko agane ra·pabo, ia parangni gita angna complain ka·ata. Na·song dakade ong·ja, songmungna on·tisa angni kattarangko ra·na aganenba, chadamberangko complain ka·ata, ia parangko agankan nina, chingni apa meeting-rangko complain ka·ata, chadamberangko nange ra·na. Indiba anga bisongna dok dake aganjja, dol gniko gronge golona nanggen, dol gnina chanchina nanggen, ine anga aganaha. Songchi angna chadamberang baksa golpojok, anga pagiparangko, na·song re·bae re·bae, chingade, chingni rimgita olakkigen, nokokjawa, niko ma·gipa pagiparang, na·songni namgna gita, git number 20-ko ring·e dongskaiode, chadamberangni re·baskajawa, mo, chadamberangni re·baskajawa, mo, mano ga·sua, mano excitement ong·a, uno niangskagen, uni gimin dol gniko ma·sichakna nanggen, mo. Robibar salrangode haida, na·songni volume tangna nangna donga, chadamberangna aganjok. Chring chringna dongjaoba, biap dongjaode dongaibo, chring chringna dongjaoba, occasionally, mo ka·sitale, nio kal·e dongna, sagipa donggiparangba re·barana, indiba matchumarangde gitilna bai dongna, mo uni gimin uarangko ma·sichake, an·chingba chadamberangko aganjok, aro pagiparangko aganjok, mo, bisong, aro chadamberangde excite ong·na ska, giljao, iarangko dakemna Isolko dake dake palanina ong·ja, indiba bisongkoba nina nanggen, mo, inde re·bajawa. Chadamberangni gimin an·chingde ra·enga. Chadamberangara indake excite ong·a, gital gital taste-rangko cha·aniko bang·a. Ua cha·aniko bang·a, an·chingara ua an·chingni traditional food ga·dana kamode, kame dongaide sikjawa mo. Basakba Naga bijakba cha·na sikenga, basakba Mizoram style-ba, roti rotiba cha·na sikenga, skin-na, onek onek rokbarangde, kamchia sokbarangde, karchi cha·jaenga na, mo, dinggiparang donga, chadamberangde. Jeba ong·china, indake gital gital dakna sikgipa, excite ong·na sikgipa, lulao excitement-rangko am·giparang ong·anarangko, aro Jong·mongni chadamberangara. Mingantini miksonganirangko am·ana, aro true hope-na namen desperate ong·ana. Indiba ia a·gilsako hope-ko talatanirang ba ma·sianirang dingtang bang·a manderang ba ma·aparang hope-ko iarangchi talata jekai, na·simangna mesokani gimikja talna nangkuna. Daudni chadamberangni miksonganiko am·ana. Chonmitan da·ode na·simang da·alde salgimik iano achonge knatimna siamo. Indiba mai nanggen? Chadamberangni am·ana pangnan singana. Bi·saon anga Sunday school roenga, class 9, 10 Sunday school roenga. Aro chadamberangni singana indiba, maina anga Sunday school roenga, roenga. Mai nanggen, maiko man·gen? Baksana poraiaba chanchichipemo. Poraina, anga poraina, da·o matric sina nanggenjok, college nanggenjok, poraipenga. Indiba poraiani miksongani maia? O mai nanggen, o mai nanggen? Chanchichipe anga iano guitar dongimina, drum dongimina git ringdilenga. Indiba mai miksongani anga ringdilenga? Aro mai namgniko man·gen? Uko am·ana, uko Daudni chadamberangni miksonganiko. Beben na·song chanchi, mai miksongani gnang, janaba donga. Indiba na·simangni re·anirangko nirike, ian ong·ana. Aro true hope-na namen desperate ong·ana, ka·donganina. Anga iako da·ode mikkangchi maiba ka·dongani donga. Anga da·ode salgimik achonge knatimna sienga. Mo aram kle, chanchichipe. Maiba namgni dongama mikkangchina? Anga da·o poraenga. Angna mikkangchina maiba namgni dongama? Anga da·o chanchichipe maiba training-ko ra·enga. Maiba namgni dongama? Mo, ua hope-na pangnan desperate ong·ana. Daudni chadamberangde. Indiba ia hope-ni ka·dongani gimin aganengon, Daudni bak bakgiparangara dingtang dingtang dake aganana. An·ching uarangko niange nina. Economy, tangka paisa dongode, ia a·gilsakode chone animina ma·gipa pagiparangde aganana. Gamchin, o, gamchin donga ong·ode chone pa·a. A·gilsak baksa janggi tangnabe chonnia, tangka paisa donga ong·ode, toromo, giljao bak ra·nabe chonnia, tangka dongjaode maina chonnia, indiba dake. Indibade gamchin dongosa nangko mandeba ra·a, indiba gita dake, uni gimin ma·gipa pagiparangde an·chingko mai agana, gamchin ong·bo, indiba gita an·chingko talatana. Mo, chonmitan ia a·gilsakode gamchin dongjaode, tangka dongjaode, chonija, indiba gita dake. Ong·bo ong·bo bia jokona. Ong·bo ong·bo bia. Tangka dongjaode, maina chonnia ia a·gilsakode? Mamung namen chonijajok. Tangka dongosa, gamchin dongosa, mandeba ra·aijok. Giljao mangba. Kliana? Mo, giljao mangba. Tangka donggipakosa, gamchin donggipakosa, alumina ning·chenggipakosa. Hei, babu, babu, mo, kamchina, gulkisa na·songate, mo, mandeba maina dongpa. Ukon nian, ijaba samode. Chingita dake pamong, kapamong, hei, babu, salam ka·anko matchotja. Hei, babu, pulpit-o asongata chadenge salam ka·a. Dilgiparangko salam ka·ani problem ong·a dake ong·ja. Indiba an·chingara mikkang nianirang donga. Na·songo donga nianirang ong·jade, ian a·gilsakni obosta. A·gilsakni obosta. Uni gimin ma·gipa pagiparangni aganaba pulsara ong·aia. Tangka dongjaode, gamchin dongjaode mai chonnia ia a·gilsako? Skango Lukasni git ringna gita. Lukas Daudni bi·sarangni uijaoha, mo skangni chingni chasongni singer-san, tangka tangka ingipako. Tangka tangka, nanga tangka. Sawa nangja a·gilsakna tangkako, uko napatenchim maina tangkako, nangja nangja indibade tom·gipasa, beben ua guru jinang dakgipasa, ingipako. Mo ringa Lukasara. Sawa nangja a·gilsakna tangkako? Indiba mai agana, Daudni chadamberangara jen somoio iasan hope, iasan nangna ka·dongani ine aganengon maiko nikskana Daudni chadamberangara? Economy-ni fail ong·aniko an·ching bang·en nika. Ango tangka dongjak donga da·o. Haida tangwan sobe silai mesokimna. Anga da·o nok building rikna donga. Tangwan bostu ka·e dongna man·a. Uni gimin tangkara mikkangchina an·chingna ka·donganima? Ong·ja. Mo, chadamberangni gimin ka·donganide. Tangkaba paisaba an·chingna mikkangchini ka·donganiko ra·na man·ja. Da·o angni sawan ra·e katangna man·a. Angni bi·sako kidnap ka·emna, tangka je dongpako ra·e katangna man·a. dakgipa angni aganatang ong·alo dakgipa anga bank-o tangka dongachim, indiba phone ka·ana maitaken jana man·nasan namaijo. Nang·ni maibide block ong·engjok, ATM-de, ATM card on·atbo, PIN number-ko on·atbo, nang·na on·attoka, da·ode je tangka donga. Indide tangkara an·chingna ka·donganiba, an·chingna. Nang·nikoba tokia aigen, angnikoba tokia aigen. Da·on nosto ong·na man·aia, a·kin cha·e, jong cha·e, on·ataigen, tangka paisakora. Indiba an·chingna ka·donganiba, ja, mo kachana bra. Education. Skango baba sari, babade siaha. Angna agan, bia. Poraibo, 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 on·chanarang on·ja mo. On·chanarang on·ja, me·chik. Poraichengbo, me·chik paisa sak nanga, na iba hen, bia pani kan mo. Poraichengbo, na dakgipa ong·ode, jikba ibaigen, baksaba ibaigen, gariba ibaigen, nokchongba ibaigen. Iba poraibo, poraibo, poraibo. Chonmitan angni pagipani skianirangba ong·a. Chonmitan mikkangchina ka·dongani. Mikkangchina ka·dongani education. Education ong·jaode angara kana ong·a apsan mo da·oni chasongde. Mamungkon nikja uija. Uni bap-parangara aganenga education, poraie skiako ra·bo, mikkangchina ian an·chingna hok, indiba gita, ka·dongani, indiba gita. Indiba da·oni chadamberang maiko nikskana, iaba mikkangchina ka·donganide ong·ja mo. Maina an·chingni gisep unemployment problem-rang bang·a mo. Complain ka·tokenga, da·ode Modi-ni Prime Minister ong·ode baitaba crore employee-rangko gena create ka·gen, kam create ka·gen ine. Indiba Modi-ni somoi indiba unemployment problem-rangara an·chingo gnang, an·chingara ku·bia. Poraiba kam man·jajok. Mo? Poraiba name man·ja, na kam kal·a ode somoi kam man·manangjajok. An·chingni jonggiparangko nika, an·chingni jonggiparangko an·tangtangni problem-ko chakna kam man·ja. Da·oni chasongde kam man·ja. Uni gimin mikkangchina an·chingna ia education-ara ka·donganiba. Chadamberangni ka·donganiba, ka·dongjabriba ong·a, inoba. Uni gimin politics-koba aganana soba soba.